Kevar, kalskudennu avez o c'hober gant ar verb bout pe bezan e brezonek en abeg des steriouniverus. En tu gouzan pe danot e vezer aliez o thermal gant ar furmeus bout d'ar veran. Er videoman e welim an difor etre eo hag eus. Ar reolenn diazez eo bondgevor spiskediel, on, out, eo, omp, or, int, eur, o vont gant un divout spis. Ar bondgevor margediel, eus, o vont gant un divout amspis. Mat, kalvezel a goubarel e hanvalse bezan. Lezom a gostez a fer ar bondgevor, nemet e felfe deor kaout ur video war an divout, a neuze lezid un eveziadenn dindan evidre idin da c'houzout. Met perak divout a neke rener. E bergomzo ar furm eus neus dezi rener ebet. A rener eo oberour ar verb. Met an divout eo pez a gomzer di war eben. A liez e vez rener an divout ket a ta wavat. A wal gant an termenno bremman. Petra eo un divout spis. Un anno gant ur germel stris, an al ar pe un anno piawel evel yann, soaz pe tiarvro. Ur bout resis zo eus un divout spis e kontrol an divout amspis a zo kalzo lekor. En o zouez e vo kavet annoioù gant ar germel amstris, un, ul, ur, pe annoioù strollel, dour, keuz, bara. Neuze e oret lavarout digoret eo an nor. An nor eo an divout, eus an nor e meur o komz er frazen, a spiz eo an nor. Met ret evo lavarout digoret ez eus un nor, hag amspiz eo un nor. Pe, er bremman kent, kavet eo bet yann, met kavet ez eus bet un den. Da zi wala vat. Da gentan, an niverou a gont evel gerioumel amstris. Neuze e vo ret lavarout gwelet ez eus bet daouzen a gwelet eo bet an daouzen. Da eil, ma c'hoarvez an divout eus ur verb ez eo amspis. Klasket ez eus bet digeri an nor. Digeri eo an divout, ne ket an nor. Neuze, klasket ez eus bet digeri an nor. Pebez luziadel, videoioù all a vo da zevel war ar c'hafman. Ne gav ket deoc'h? Trugarez da vezan sellet eus ar videoman, lezit dim un like hag un eveziadenn dindan. Ha el gevar, an azizon jit ket brezon egan.